Nunga tabege hata ni Debata na pangihothon hita, asa tongtong mangkaringothon haimbaruon ni partondion. Patupa ma parpadanan di adopan ni Jahowa. Ingkon naeng mangihuthon tu Jahowa, dohot mangaradoti angka tonana, dohot panindangionna, dohot aturanna sian nasa roham, dohot sian nasa ateatem. Unang be sai mian di bagasan pangalaho hagolapon, alai mian ma di pangalaho hatiuron. Hata ni Debata mandok: Alai marga na pinillit do hamu, hamalimon ni raja, bangso na badia, houm na ginomgomanna, asa tung dibaritahon hamu denggan ni haroahon ni Ibana, naung manjou hamu sian na holom tu hatiuronna halongangan i. Borhat ma hamu tu tongatonga ni portibi on, tu keluarga, tu masyarakat, huria nang negara. Ulahon ma na denggan. Patupa ma angka ulaon na tau pauliulihon hamu. Sa ma hamu asa tau hamu manjalo bagabaga na sian Tuhan i. Jala parangehon hamu ma haholongan i songon Kristus i, na mangkaholongi hamu, jala dilehon do dirina humongkop hita, gabe silua jala pelean baen uap na hushus tu Debata. Tu Ho do ahu marpadan, o Jesus Tuhanki, asa burju haposan ahu di adopanMi. Sai Ho ma mandongani ahu di ulaonki. Ajar